Ubiribase Mioi Amagi Punsida Laibak Thiba Todok Amana Namduna Sonai Bihalaba Thokchom Gautom Lamjau the Labor Mioi Amagi Asingba Awaba Tarab Imung Amagi Mamini Ay Mioiban Mioiba Amo in a Mioiba Amagi Mami Amadi Powdamasi Mioiba Oiba Singda Uhanjaba Kaktan Kanagumba Amagi Mafamda Singnaba Natraga Kanagumba Amagi Nungaitan and Nabagidama Uhanjaba Nachadi Aranba Midyang Amadi Aranba Wakalon Putok Pidanabasu Ahanbada Nolukjari Upai Lejadraba Singi Amat Tangairaba Aroiba Pambai Amani Angamba Singna Tengwangbi Ngamdaba Singna Tamoigi Wahina Puning Togatbi Hingnabagidama Ekoigi Irakasida Makoigidama Ekoi Lady Haina Haukiba Chahi English Singani Taranipa Me Thada Tokiba Lambi Laibak Tiba Todogamada Lambi the Chalingeda Gautom Gari Amana Tinglamban Adusu Supnatangi Masagi Luhung Bata Ahum Kaktangaringate Numit Adudagi Gari Mapuna Gauhati the Puduna lying Binabakan Honaki Makhatana Ngamlaktabadigi Imung Manuna Amuk Lainki Madusu Amuk Amlaktabadigi Imfal the Putorokuna Amuk Lainki Upai Liriktabadigi Yum Inkol Yonki Adabu Anabadi Makhatana Yambasungam Kitri Matam Madudagi Aswan Bi Mamana Migi Tabakarasu Labukta Perukharahek Mahaki Luinavina P Karakara Sadana Hingnava Pukchaki Lanpam the Lantingnari Awhatpana Pictali Lady Biyum Asishu Nonglay Nuxino Hunkidana Tin Sing Asigi Hodaba Mapam Amata Late Habi Yumgi Falang Asisu Chain and Aktuna to the Nanavagidama Chain and Akli Tin Sing Asibu Paribu Watchet Sing Asipai Tokidana Nanavagidama Nungdum Yanduna Akan Manonglay Nuxit Mayuknari Maraibak Tirabamio Sing Asina Thokjal Hairabamio Singi Thokjal Nasisungai Kari the Hairogani Kanada Laibak Tamlambabu Adomak Kangduna Labataban Mami Asina Dongi Tamoy was Ohanba Amadi Sauhanba Waroba Yaurabasu Nakpi Heba Tamoya Dunangapio Namlabadi Munga Sida Dona Minungsi Utpio Adom Adongi Imunda Asigumba Todose Tok Tabu Oiras Lucilapada Lewa Lamdingna Imung Asida Lupali Sing Kun Mari Mateng Pangbiba Chana Nanabagidamak Cheng Bek Mari Masing Yamlava Chatao Tilau Moro Amadi Imung Manuna Season Nanaba Nupigi Firol Sing Amadi Acha Athak Kaya Tengwang Bibabu Lewa Lamdingi Kambu Amadi Lamdingi Miam Punamapu Haningai Litana Thagachari Ay Lamdingi Deputy Welfare Association Lewa Ki President Asigum Lamjauda Masi Thokchom Gautomgi Imung Laibasi Ahanba Pausi Oza James na Oza James ki Diamanda ko pibirapani masidagi sugumba lambi khudong thiba mada sokpadagi hogar kangkhapa ngamdana yamna wana imung si hen to mouth family bai de hati hati suba oiba aduga layeng naba honaba de ingon sisu tangkhaima yon bada yum yaw khraba modagi thamoi soktana ngasi si aikoi yamlaba aikoi gi leikai gi haiba tari leikai macha sina pukhen sengna thamoi sengna aikoi pating pangbiratuna paisawina kwalising kun mari ga samga aduga sing keji aikoi chani ga kuncha mari aduga kano asadau ate ate mayam lei basi masing mating pambirki thamjaningi wafamdi aikoi miyoi bani miyoi ba koina aikoi gi awaba je mating pangdana atopa planet gi laga pangoi maramaduna aikoi leikai leikai gi leiba club organization na su ina khunma mayam singsina adum pangna leiban taba mi tara kun thani phuna khaji khaji komdan naraga mahaki awaba sida mating pangbiragadi khunai sidida hingminnabi artha thoi many social animal haibje masig wahan tho legani karimba awaba di yengdu legadi man is not social animal haibdu legani uk matam sida khoi jeng sarkar na piba khadasina chara nong khangnaram ne haibje miyam thaja birunu mahaki di lockdown loikabju matam chopagi oina lockdown curfew ni maramdi mahak sungli ingleng ba yade phamungdi hengat ba yade lewa lamding educative welfare association na Diamond Radio na ngasi Diamond Radio di live singi mandir ni Diamond gi radio se radio station nante akoi gi mandir ni live singi khongjom da Oza James na hodo pirak podigi amtin wa imu ma yum sagre Oza James tak wakal imam se aingon da di wakal tabina ai awaba phaude Oza James di mikup kodingi akoi gi puningi akoi warol koding maki Oza James ki mamit gi mapi kayarak ta kharwani
ओजा जेम्स की मितगी तारीब पी पुनमकसे अखोई डायमंड एफएम तारीब पुनमकना अमुतंग तैथोमिनसी हाइबो वफमसे लेवा की प्रेसिडेंट श्री सोखाइम अजित सिंहोगी मफमदगी मियामदा थमजरी थैंक यू सेन थुम मै वाइबी कांगुना पांगकबद लोइगरे अदगी आई जुना को लौरे अदुदुगा अखोई हिंगोन यum खाम सोय दु योन मा पिरु हेक पा अदगी मतम गे दुम सोय अदगी नो के पिगी ओबा